ရှေ့ကျွန်းသံပုဒ်တွေ သေသေချာချာဆိုကြည့်မယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsaṃsa sabbatejaṃ sabbaguṇaṃ sabbasukhaṃ labhantu me saravi sārā sarīsa sāyaṃ pañca buddhā mahātejaṃ sabbaññutā ñāṇavaraṃ sabbasattru sabbabhayaṃ vināsantu asesato. မြောက်ကျွန်းသံပုဒ်တွေကို ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsaṃsa pañcasatta sahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ vālukā some parājitvā mahābhule namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်းသံပုဒ်တွေ ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekattiṃsa sabbe buddhā dvattiṃsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā nitti cattiṃsa buddhabhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. နောက်ပိတ်ဆုံး အောင်သံပုဒ်တွေတဲ့။ ဘာလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ စီးပွားရေး၊ ကြီးပွားရေး၊ ပညာရေး၊ နိုင်ငံရေး၊ ဘာပဲလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ အောင်သံပုဒ်တွေ။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama gacchati purato pañca buddhā mahātejo mama sīseni sesati dippadītaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ. Aggaṃ Sabbepi me namattha guṇe appaṭipuggale ariyānañca sabbataṃ sāvakānañca sabbato. အဲ့ဒါ နတ်တွေဖွဲ့ထားတဲ့ သံပုဒ်တွေ လေးမျိုးပါ။ တို့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များ ရနေကြဖြစ်တဲ့ သံပုဒ်တွေ ရှေ့ကတိုင်ပေးနေရင် အချိန်တွေကြာလို့ ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲ အလွတ်ဆိုကြရအောင်။ မှန်ရဲ့လား ပရိသတ်။ ကဲ ရိုးရိုးသံပုဒ်တွေ ဆိုကြအောင်စို့။ ဆိုလိုက်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato.